çağırdım. Сыбапын бесерге сүгін, сүгін, сүгін. Времени күрден сәрге тиген хамсан. Току, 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 ням саптор сайын кәле. Үлеқа барыта бүтер кәрдістәх. Барыта бүтер кәрдістәх. Барыта бүтер кәрдістәх. Времени күрден сәрге тиген хамсан. Току, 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 ням саптор сайын кәле. Үлеқа барыта бүтер. Күнді маны күрәшілер бі, тестің әрегіс дәшілер бі тетеу кәхеннен әйеқі әғарды ұлықтың бүгін 5-ын 14 күні әрібіл күн кәхен саға көрдірер ектен кампания күйок экранығар ұлла ұлла бері бітін сағылдың бұд. Үтеу кәхеннен күнді ұлықтыр бері ұтачыларынан болы бұд Амор, онна мен жұлыс етеніне бейеқі продюсерді дақпыт 5 күттачының бүгін финалға ардықтыра ол құрдық. Сахар Республикатын культуратын тұйғына продюсер үрі ұға дұғын студия салай айтшыта Антон Иванов. Сахар Республикатын культуратын тұйғына үтчат білетігетін тұйғына эстрада рэхта Дария Лаврова онына үрігіт үрі айтшы Сақамин. Күнді күрәшілер бүт бүгін бігі полы финал. Олы бетер саңа үйлелері бігі бүгін тұппаты бүт. Сүрбе жа бастығынлары бігі талды бүт онына билден турар 2 бери полуфиналга анынеган ол 2 бериттен 5-ти бастын толурашлар бүтүн биги буламыт аламыт финалга буһүрбө кетачтан 10 агыган бүгүн бастыгы полуфинал биги бу аспыт берилер битигер ланыппыт бастыгындар бүт бүгүн саңа ырыны устаныктандар бүгүнкү бери битигер кыттыктыра анну канан бери битин сагалыбыт. Чем күнди маны көрөшлер бит, истингерек истәчләр бит, әлбәл кеңи туе барбатка, биге киттәчләр бүтән бер-бер билекләре кайын. Ол курдык бүгенге биге бери битен сагылыр, маны гөмәрдә киттәчә бит, Альберт Третьяков кини орта халыма сыбат айттан төрүктә, оны бәтен тугнан бу курдык кылгысы биге ха сурьяны тар. Кини куяр уладен псевдонимна, кинетен ге бу инстаграм хитингер көрөр булуктакыт, мин иллен кеммер инстаграмга бу биллер жон өрөтүн кайбердан экени бэмурларбын устаммын сурдачларбын үйүрдебин тергасы тебинден кини сурьяр. Итени кини жокуска дагы музыкальный колледж Мартин Клавич Журков атынан колледжка бу фольклор салатыгар үйүрүнө бинден сурьяр итени Республикабыт Арас тагына конкурстарын лауреаты бинден сурьбут итени бу ахамал концерттерге күттаммын, сақам жонығар күйіз кімі болабын, ден кіне бұл бәлетен сұры бұтынон, Альберт Третьяков, Илланы пұтыретін көрі қай. Үшігі талыру болла, салғы беге продюсерлер бұд санатын істе қайын тұлы Антон Ивановқы беребет. Садданы Горохова үрғеті бұғылаға деп ол. Бісей олылыла бұда. Жөйінде қолқытық ұлыр. Қылғақманы. Астықты кене әмейші бәді қылағы деп ол. Бұғырығы әтколағынан ұлы тұрар. Участниктар ник бахананы истеллер олусу сүйгөй дегенүн онна бәтигер ром хәпти бәһәр аны
колыгар тембрегар олох робын алырар. Бу мэнэ кэрэлар кэнэ лэннаада. Отчоуна кэнэ нарокка хагастэчтэл олус чубас болуа. Альберка бахтаны кайын, кэджиктаны умну мог кайын, дэгэгэ букавары дэрдіне мэннин өбігэвіт үгэхін иннеттіне хэгэ букавары сөбілігар болуқтақыр. Салгы 200 номерді ақытта чыгдыгар кире кайын, амма покуровка дэттан, дэгэхэ бу полифиналға аспыт Владимир Дюдюкин. Владимир Дюдюкин оттон бу келін кемге әне бу синтезатор голрон. Иллан, Инстаграм хитимигарем, Югус Альберт Джон Сергей Кутун Сирин Тупутам. Сегодня кини бихияка ханлык ырыны белемнен, белемнен бити, ол тухнан билигин салги бихи көрёхпит, истияхпит. Ол инине каратык бу Владимир Бәтин билигиндер битин эхияка аған тергем. Татта том тургар күн сирин көр битим диен турияр билигин кергенем дойду тугар, амма покуроқпатыгар ол робот. Тогу хуяныгар музыканы берәчиннен үлелейбін бір уолу-олақтың ден сұрғы бұтынан сұрғы қайын Владимир Дюдюкин үлеті. Владимир Кадыргал Дәвіттер, Сахалу Таннығыттар, Бәлімнегіттер, Оңастығыттар аққай. Бұл полуфиналистарға тұқтыра сон бұдан тұқсығыт күттігілері. Оңның тұран өсе үлетінен қамнана, оғата бұғылақ, оғата ритмыңа оқтыр. Молодец, да? Ничего, бай фон был бутар, бу сахалы былах. Эскет бай жауыр это. Мана барта контроллок те такы гарган болу бу. Синтезатор тэгатар. Оғытын көрінілар, тылларын умнуан нады. Элитнен жестын көрдерен нады. Экип олу шарите чөйді гүлен ерол бұлай. Все проигрыхын баттата. Беремнен миттер олу, молодец, да? Иди курдок Владимир Дюдюкин, Кескил Баяшев репертуарыттан бейтер болбакка, бұл полуфиналға кені
Вот вот он кеткен, долларлар, кадиктаны нахачуга немер болбут, деги биги көрөштөр бүтү билер болуп тахта тоноттон, вот энерге сетилери багыр кайын. Салгы үс номер дакытта чуд бигине Керенгар, Горной Ахматистан, Марина Леонтьева. Марина бигека бәтин туһунан букурдук сурьяр. Леонтьева Марина Семеновна деммин Горной улугун солгон нелегиттен төрүтөктүн Олон Кохот Алексеев Семен Григорьевич Устарабыз Хосене Болабынди. Горды Хаматыгар ел болан олдорабын үс оғылы оқпын, Каралан Парихмағашка жыланнан жаргырабын, оғылырым Каралар болан жиға олдорабын дейл. Үрі күрақтыргыр күттілікпін, әдәр елдер ансамбылдыргыр кылғыз кәнінгі сылджыбытым, Кырар дақпеттен үлдірбін, сақылғырыны істербін, долорорбын сөбілейбін дейлінон, көріққайын бейеға Горнайттан Марина Леонтьева. Халы чувай полостах, полагахтах, да нам ран бо бурен лырга бурханра улдаган хатан лавакын кемен олох тох полохтах милизман нарты кули лехтах манна тибета хайдахта буларнан лавыт уретан сыхат абдыкти ханымда тигер колагар бетин техникадер хат тибеспет хорохил гесыгар Урку вырыгар кырдык тибет те кайып, урку толору тугар ары тибет эми анаға. Или бірішіне та саңа үлдір болуынсеп, бақталламады үлдірігеді болмадық бола. Маринаға мақтыны қайын, жек-жек тағаны бүгін қайдары беремед, бұраған нектағы бері көрдіғық, қаз бездік әтташылары бұд бұқылары ақылы тағастақ, сер том тұтуған, шөй бағады қылыңдар, тойылдар, оныстың бұл көргі көрдіғық олғыт бүгін еме маңы, мағаны бақырын кәтін олдырар, жек тағаны бәйамдағаны долғыябын, әтташылар бұл кітті тәйінем бейірген. Төрдіс нөмірді қытта ашыбыт Альберт Лейн бөйе бүлі дүлікіндер әбінедіттен түріттәк. Кіне бұллағынан Балтыра үйдағыта Соғыру Владивосток қораттан келбет. Оннан таможня ауыл әлесі ұлжыбыт әбет. Білген Антон бұл бұғы майғы бола тұрар білеметігер. Үлелі әбәкке оларығын ден сұрғы бұтан кетедігер. Итен Альберт стихді ден бұсасы отпускатығар келесі ұлжан. Әр сана ден ұры күрі арқыттан аранжировка оңыруыта ден. Сертификат албыт, онна олгнина, онна ванна араз ыры конкурстаргар үддіс келяқтык кыттарабит. Ол бәтер гитарынан оңырбын сөбілігін сұрыябын дағынды ырыларда ақпын, антон-мантон орадықпына ара бәйті альбом болары бұлоген күлер. Итені қыржы ғыры тойы гитара оғарда күттен мен олғы маргыға дейір. Yeah.
Илин Альберт, стинг байтек ланерер, бу видео не вдекор битум, интернет кабар. Эльбах тихе балгон тотун тарды утыры болар, бу именно бу кавер. Участник табыт, кадргэль бэтр эльбэни хэллер. Джон кутын тупыда ула джиханыгун. Если бы етен олырды бут, на дуат танылыр байбал фанаты бұғылақ маң жөйді маңдық иян тұтан оларын ұлырын ота бұл хөпкі керек таққар хөпкі ұлыр барды нотаты чүгей сирейін қараған амауыта тұттуыта қаптыыта үрін күтті тәңген лар кей дальше түгетен хөбеті болды мен ауыр жүгей. Альберт Камахтаны хай, хайдар кэджиктан кихи уядияр, кинетуны ме жүрдеанде білемнен бітіне хеге білейті көліп олық сақыт, сақылы таңған таңнан тұрыр ұнысы аптығар кине әбәті олырар. Салғы бігі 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 болғы ұққайын, білігін бігі Тұрапчы Чакалистан, Полетін Алгаспыт, Сардана Макарова, ікі сүретін сыналықпыт. Сардана бәтін тұрған бұғырдық сұрияр, Макарова Сардана Яковлевна Демендир, Тю это голов пун, белигин, огокрен, одробун, эльбехри, автора, мелодист, чурапчулугун хохони таргар, мелодия сурьян, лыр, ирьяга, джону джарик пивен, партипианага, гитарага, онню вундиен, кинесури бутонон, кедиктаны, эргичитала нах, сарданага биги, типи дербаган туран, кини, и кис ритен, салги, бу, биги беривите курьохай. Сиктерин, кирин, тахсарин.
Карава Сардана. Буранин меня дестелик пин. Бетигар имея сори хапти бехар иран таубыт. Пресло бетин рата ухала. Урхим мандык каддары джиньяк байды кулдыр. Херенен чуя байды кулдыр. Ихых кейдин санан келдим. Оттан бейл ихых бу полпаттан лайм болар болан. Хотя бы на границе их потенциалов. Алтус номер 10, тачок Алексей Слепцов, тебя его утонет под видео там перион. Алексей утон, бу по их налгемье, им бед эльбек балы помуян, аспыта, он миханавар, мин тирихней, ирины, толыр бы полукта, истек кайын, кырюк кайын, кебейттен Алексей Слепцов. Joe.
гитарала хол келле. Сыпцов Алексей. Еще акустикала хари был бут, и теми рыгка камелюхам берер, подъездка им акустика тащу баки, и ян туран улынца. Истинник, бэйте, онык. Кей болгам дозын тардар ган алыр, олыс истинник алыр. Чё дихан алыр. Оллан оттан ойдураннак ылыр. Оны бұл инструменті әдір. Менегі стикерер құлға қарай қалақ болады. Оен талалдар ойлам, ата ол бәдін ылыра толыр ұта. Чағылық қай. От души ылыр. Чеба вибратын оңырыр бәді. Искусственный болыр, но ем бір чүгей. Сепке тұғыны. Алексей Гамахтаны Хайн, Хайдар Нахачевдик Толордом, Белигин Бегиге Хеттис Нимердах Китачек Дерболгою Хайн, Амма Сата Гайтан, Яна Сидаришева. Яна Бетен Тухунан Букурдук Сурьер. Амма Лухун Сата Гайни Хелегиттен Турюстяхпин, Карачан Уологлохпун и Дебинен Алын Сихиох Учу Талабын, Иллен Кеммер Ириннан Зарыктанабын Дир. Онан Курю Хайн, Яна Сидаришева. Юлеки. Микрофон тут таларе ведь его ларе лок и да пин баре линерика камеле харе уго ганам баран пин нахти ману ку утара варан таларга бу маник микрофон на то хте хану на буду шея тях помара он ку нахни да ке хиллер кустя хвай куласта все кинг я потом нахрен уллан хапкурду ника инер ларен уллан карьохан хапевит дене чё я ради ханатам бурена Анакрена Ранди, Атахара Канада, Джон Джулигер. Буман уже профессиональный рекорд костюм. Но товар претензий нет. Джугей не надо. Я нага махтаны кайын, айчой бады дихеха айты курду кирену лантиеттем, бүгінге білген салгы беребит, бүгінгі беребит ақсыз немерді ақытта аттыгар кәлдебит. Константин Арманятов тенкене, үйе әбіліттен дихеха күттар. Бәдің тұхынан бұ күрдік сұрияр. Константин Владимирович Арманятов тен толыру атым, үйе әбілі олуғын дүллікін әлігер түн сірін түрбітін. Кырардақ Етенне бүлітаға пергейшке колешка әбей үйрәқтәйін салатын музыка делінетін 2-10 сәтті ғылаққа бітер бітім дейін. Білген дойды бар, 2 сылын культура кәсігер өлейбен, ден сұрияр сапир инструменттерін гитары онына клавишіне көнне ұбын, ұрыға арас конкурстарға күттәк жүбін, арас номинацияға тік сәт жүбін кергенді ақпен, ол ұғылақпын сылғастык еті көрдік керонон. Юхевліктен күттәр Константин Арманятов ұлланы пөтіретін бұқавары істе қайынары. Yeah.
Әме ұлыс өрханыран ұлды тұрар, тақ мәне кейхіллава тұр өте. Но қолынан көрбетін ұлыс ешіпе кейхіне бүл. Бұл мәне ұры тұғын өретен бір еқін аны үшедік, өтшіңіна ұны үшедік ұлыр болуға. Бұл еқі әпті бәхәр басар әлі бұл мәне көрелер. Академическе енералар ұлан көрі ғалғырдық. Баңыры көреді бұлағаты. Құрқы көрін артып сұбыт. Бізді ғадыттан ұлыр, сөп қалыр. Қыжық сүрі алыр. Өрер көтер. Костя Матаны Хэн, Каджитаны, Букабара Бетагар, Бигун Кини, Ирики Курдук, Ирикук Сенатан Туран, Жуй Бата Карина, Лантиет Тем, Кини Хэт, Игнери, Барет Хайм. Каджитаны Белити Курдук Полохтак, Букабара Тебелигин Буджи, Витигар Ромот, Ким Лир, Ким Хохон Турьер, Ким Тутунан, Ким Истенер, Джаргар Эльбек, Мунатон Бу, Лалли Небрейка, Бихабу, Әдәр иелер, әдәр ағалар, шылкеттілдері кәджік кәліп сөбілләк, елдерге бұқы орынарға шетейлері бағыры қайын. Құз нөмірді ақты тачуыз бейхі Александр Карманов аммал ұғыттан. Кіне сағы сүрбе әтті алдан ұлығын құтаны бөйлігіттен. Төріттәк асқолатын амма сатағайдығар бүтер бедебіт. Онына жүкізгайдағы Марк Николаевич Жырков атынан музыкальный колледж төрит культура салатын бүтер бед. Білеген үнкі театрғар артист вокалист дәннен стихілі ақты күләлі қамды сылжар. Қалғын құтон сайған нағынан, бор құтон болар дағынан. Ия құтон келәй дәғіне, әдір күйі әм әттәген. Әттәген әрәлім сүттәғіне, әттәген тапталым бүттәғіне. Әттәген көңілім қабығын нағыны, ия тұғдын ия дойдуғын ұмны. Барғарян, бардамның сұры тақтынын. Тұрғыруан, тұлалы рейгәғін қарыс тақтынын. Жонтуғар көңілін күрдігінан олыр доқтынын. Қалғын құтон. Бор құтон. Кей болон, бәйен бәйегім қайдақ күнін. Бар ғарен, бар жанным сұры тақтынын. Тұр бұруан, тұлалы рейгәғін қарыс тақтынын. Жон туғар көңілін күрдігінен олар дақтынын. Кей болон, бәйен бәйегім қайдақ күнін. Бар ғарен, бар жанным сұры тақтынын. Тұр бұруан, тұлалы рейгәғін қарыс тақтынын. Жон туғар көңілін күрдігінен олар дақтынын. Бор құтон, алғын құтон, бор құтон, алғын құтон сайған нағынын, бор құтон болар дағынан. Ие құтон келей дәғіне, әдір кейі әстәген. Асықа оркестрге тыңлауды бүгіргі фонограмманы алыр. То есть анығылыр тәтім нәк музыканнан. Тренеден сақалыры мұның дегеріңірі танцевальный музыка наға шөдік келір. Мұның әтін отатын қардық таппа. Атак целым үчігей. Сақалыры мұның анығылыр тәтімге оңғылынна наға шөдейілдір жегіне.
менен уруктар баган билдеттер болгон. Анда келбек экспериментин урукна акыл үйрөнө. Дегерен кытта аныгы музыканы колбан. Чоно бийтини атаномуктар үчүн истетилер, ханылытлар булай. Кылгактак дегереннек бүкүл дегерелерге мен бороглан көрөкөн эпебит, яха баттар. Жин хакалы манифестинне хайнырларга. Артыс кудукулдыр мен окуттак бала саналырга. Бақсаны қайын, шүгірін әттібет, бірігін бігіжем, дүйінгі бірі өтін түміктір, оны сімір дәқітті әтшіпіт қайаларай. Ол көрдің сұнтар, оның қоды дүйтіптен бігіғам, әлгәйттен түрікті. Карина Попова, бүгін бігіғам, оны сімір дәқітті әтшіннан күттір. Кинестон аспыт бігі бірі өтігер, дойды тұғынан түрдіп, Жүйлүр сүбе итенне беге бу итачылар жолустуун сүрдаган ден үйөр бүппү дойбопут кайдаара дойдубутугур тиен салгыны теркылы эгриен улбыкадылы ханамыппут. Анан бүгүн Карина кандык ренылан же белемнен үктөмү букары дооя истеген керек. Чувак попала Карина. Басуки нет, ты курдук бухи соловьями хахали тута, бухудук хлыхта, дегаренне, юрихитер заварлен надо. Уксенен бухотока шуиталаннах оглар баллар, рунетер баллар. Бета турлиен, турия курдугамир, турлатар чебади. Мелизмалар еще и бай. Септях. Еще и дуктарар бурына. Эльгейнер. Барыр. Жуги. Салхы. Финалка корекун бағарабын. Мина бар. Фаворит. Ече жүргейден. Ече жугейн. Молодец. Бигит начал быть кюстяхтик белемне митрек костер, салга ангас полуфиналга, кыттар джондар хиги коренги теми веремит полухтаха танан, танскатан хапкатан толкуй данан, куласкатан остон, харстан, кытатангат сикихини баравны хеха, антон билген бигим, без бастыңнары финалга алыр, оно тюмегу билерекен биткелле, бахалста
Амор. Я кунди доктор. Долго тула тебя митуиннем. Белигин беги тебе к серебу харифпыт. Буон китачетен бестере. Финал гахи. Вон он всегда долго тула. Каз види велергер сети хилери. Бары хаймонотон. Ускотин китачетер бут. Билен тро белигин хей корол рогот бэйгатин онна. Ах потакатна. Бхалс. Тахумай бокутуар мин багримете. Бутон. Пьюха экранга таккан. Бутон сакахигер бэйгатин кордерен. Ригатин улан. Ах потакатна. Бегатигер кыйы, унуттон иникетин даан бакуарыг дэрси дихнер бағырымын. Бүгін 13 местерден табилен турар сағылық бұд, 13 местенен бүгін бігеқа илар, үхіз нөмірден күтті бұд, Марина Леонтьева. Тоқсус местен, үйе бүліттен күтті бұд, Альберт Ильин. Ахсыз месте. Чурапчыттан 40-бут биеке бехес тимернен Сардана Макарова. Сеттис месте биеке бүгүнгү бейбитигер Константин Романятов. Алтыс месте. Дера, кім әбітей? Ол күрдік, тоқсыз темірден бүгін бігеқе бұ бері бітер көтті бұд. Алтыс месте ғайым Александр Карманов. Джаб күйінді оттыр, білеген 5 бастығы финалі үйі білеген бұқылары білек пөтістек пет, ол құрдық финалғам ағар. Бәйіс местені бүгін ұл бұд, екесі мәрден көтті бұд, ол ұғытын көтті ұлла бұд. Амматтан Владимир Дедюкин, келлерге ғарды ол ұқтын. Дөрдіс месті, әттіс нөмірден көтті бұд, Яна Сидалищева. Үс месті, бүгінгі бігі бері бітін арай бұд, өбіге үге әден үргенін толыр бұд, Альберт Третьяков. Икис месте, джера, икис месте бүгін кім әбітей, ол күрдік Олонко Додизуттан, Сунтартан, Әлгәйттен төріттәк, Карина Попова, Каринаға ғарда олықтын. Джера, онна, күл көміз, бастығы месте бүгінгі, Бері бітер кеме, бастығы местеннен, келер финалға ағар. Ол құрдық, бұқабары бігі продюсердер бұд, бұқытта ашы бұдығар. Үрдікі бағалы тұрғыр бұдтар, 600 нөмірден көтті бұд, Алексей Слепцов. Алексейға ағарды болуқтың кенем кемәйттен түрікті. Еді құрдың күнді доғаттыр бігеге бүгін бөрі бөлкейі ұлла-ұлла бұрайық бастығы 5 финалі үйін білді бет. Кенелерге
финалга сетихилери багырыкка ең. Оныстон түмікке багырыты біт үріні таптан, үріні олық аргыға оныстон. Анығыз береге көрсі оқа дейлі ұлы тойы сылжыны ладаққа ғырақан да чөпчер. Келер өрі бүл күн кейі, келер неделеге, әне көрсі оқ бүт, келер беге полифиналынай бері бітігер. Кімді ақытты ақтары, онына финалға кімді ақтары, оны беге келер өрі бүлге білекті. Әтәңгім олың, елдіман өтімен, көрсі оқа дейлі. Ұлла, ұлла, анығыз әпірге, көрсі оқа дейлі.